Hola amigos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy vamos a hacer el gato que sale en la película de Alicia en el País de las Maravillas. Así que comencemos. Voy a tomar como referencia el gato que encontré en internet. O sea que vamos a empezar dibujando círculos, los cuales nos van a marcar la forma de la cara del gato. Entre el óvalo inferior y el superior vamos a hacer los ojos y de ahí vamos a partir para hacer nuestra cara. Le vamos a marcar lo que es la sonrisa del gato, los ojos, las cejas, ¿ok? Si sienten que el video va un poco más rápido, pueden regresar, ¿ok? Ahora vamos a marcar lo que es el pelo del gato con líneas zigzag. Ahora voy a hacer unos trazos más fuertes para que no me vaya a confundir con los trazos preliminares. Así estoy marcando lo que son los ojos y la boca, ¿ok? Después vamos a comenzar a hacer las manos y los brazos. Vamos a hacer unos trazos circulares, uno más, como tres más pequeños que van a ser los bracitos, uno más grande que va a ser la mano, otro la muñeca y luego el brazo que va a ser una línea curva, así de los dos lados, ¿ok? Como si hubiera sido un espejo. Ahora voy a comenzar a hacer el cuerpo, la pierna que está, la pata que está arriba y luego la otra con otras líneas curvas. Y las manos, bueno, los pies que diga, serían con círculos. Ahora estoy haciendo la cola con pura línea curva. Aquí la pata me queda un poquito más arribita, entonces voy a hacerlo un poquito más pegado al cuerpo. Ahora vamos a hacer las líneas del cuerpo del gato y vamos a marcar ahora un poquito más fuerte para que veamos cómo quedó el personaje. Ahí están. Vamos a detallar con uñas las patitas del personaje. Y ahora vamos a meter color. Amarillo los ojos. Y ahí va. Y vamos a colorearlo. Fíjense cómo está la luz. Las luces y las sombras, ¿ok? No todo es una plasta, sino que tienes que ver por dónde viene la luz del personaje.
coloreé todo el cuerpo de nuestro personaje, ahora voy a meterle sombras, ¿ok? Todo está del lado izquierdo de la pantalla. Las patitas, la cola y a darle un poco más de detalle a nuestro personaje. Ya que terminemos de colorear nuestro personaje, yo le voy a meter un contorno negro para que todos los detalles brinquen, ¿no? Y pues bueno amigos, espero que les haya gustado nuestro personaje de esta semana. Espero que le den like y suscríbanse, pongan en la campanita, ¿ok? Y listo. Espero que les haya gustado amigos. Un saludo y nos vemos. Vayan a Instagram, ¿ok? También. Bye.